Yen mirip pengenong mana lo? Beli, yen to dene jani raosan beli. Bena sing ja sangsaya kapin ing pidarta Ida Déwagung. Amonto pradnyan Ida pinaka tedung jagat. Yen lantas nadab ngundukane kene, jeg dangan antuk Ida beli. Om, yen keto baken anu ngelah pemina. Yen cara wakene no. Mapan Wagung Putri, Raden Ayu Siti Khadijah. Suba madan wala. Yen cara wakene, sing kembang wake kecil. Aku ben lagi ke raja. Pang sing cemar puri pamecut kane no. Yen suba puri pamecut ne cemar, sinah jagat pamecut kane cemar masih no. Nen, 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 malu Beli Agung. Dadi, kadi rasa mabalik. Sing pepineh beli ane daken. Nah, jani bena ngenah beli. Yen buka raos beli ne lantasan. Panak aja gitu, joget gitu. Raga lantas ngelah panak luh, itu masih beli. Berarti ini pejuang lantas teken len ngagama. Apa ke di sisi kejang beli panak beli pules. Oh, yen sing ujan. Di ujan lantasan, misi belakang, anyut belakang. Oh, yen keto pelih anu ngomong coco. Yen cara wakil no. Peprada lantas pena wakil kejuang len kamu. Sing ke di sisi dah wakil pena wakil. Alia wake hotel, hotel bintang lima, lihat panak wake. Pang sing ujan panak wake ditu no. Paman panak wake pules di spring bed kan, makasur engko, wani ase, kecet no. Nah, yen rasang bena lantas buat pepineh. Yan kanti Ida Déwagung mamargiang apa ane keneh kang beli. Gat lantas wicara ri janggo, kengken ja bakal rered keagungan puri ri dini di Badung pamecutan. No! Beh! Ajak madung, eh! Jak ngelion-ngelion, aduh, punya! Wala ingetang, nurana sih mangluwih ane sing nikah ngatengayo, sing yen ada luwihne tapi tresnan ya ira rama kabeh ning jalan. Duh, ngawinne jani patut resepang. Pradene yen saja mirip pelih panak, sing ja kanti rerama kanti muih kang ya panak. Apa buin lantas panak sebelah kowe? Hei, Nom! Liune anu mau lah. Yen sing cocok anu kene to wake cek bekat anu ini. Sing bener mau hitungan anu bela. Yen keto nyen lantas, apa ja pepineh beline? Jalan. Bener liu sing majalah, bener kok ngantuk serangan. Nah, coba bekat, bekat, anu ini. Jalan. Bekat, jalan. Anu. Duut saja anu mamunyi. Aja mapindukan liunan munyi anu ken wake. Iya, nirgamaya wake keno. Tan bina secara kedis ukurane no. Dua cumi, oleh ketepat sini lah. Lencer wake no. Lencer wake, tuna wake dulu. Oleh ketepat wake lah. Kengken mirip. Dua cumi munyi, kengginan mungkin tegak yang ini. Begini nona. Ampus. Ampus. Oke, ada mabalih. Apa mawinan kéto? Cara tiang, Bu. Luung kenehé di désa ngadang drama. Ya para masadu jak jero bendésa. Jero bendésa tiang kal matur ilén-ilén drama. Do. Adi do, au bos makelo drama kiap mata. Kéwala yén suba orang di pésta kesenian Bali, boy. Apa ja gaé pasti ramé. Contoh, yén suba ada parade nglawang, ané mabalih apa? Pasti nak nik-nik liuné. Yén ba lomba bleganjur, lomba barong, anak muda-muda liu mabalih. Yén ada drama, rata lingsir-lingsir ké mabalih. Tapi apa? Semua dibantahkan, buktiné liu generasi muda mulai mencintai kesenian drama gong. Wong, sing cara adin tiang jumah. Mai, pas énten tutut beli, mabalih drama gong. Aruh yo, tiap mata makelo sajan. Coba ya gua ajak mabalih TikTok, bisa jam 1 semengan mabalih. Do mara adi, ya. Yén suba ngorang pepayasan jani, tiang yakin ané nonton mriki ke Art Center nganggo baju terbaik. Jakti napi ten? Ada né ngorang ten demen nepuk jeneng jelék kan, eh? Apa mawinan tiang bani ngorang kéto? Mapan mungguh ring kecaping sastra, wastra mukia dekaping para jana mamilih wayah. Telu bulan ngapalin to, kan? Artiné napi? Di jaman Kali Yuga cara jani baju ané paling mautama, yang paling diutamakan. Contoh cara mémén tiang jumah. Odalan kita di Pura Dalem, sing nyak ka pura ya. Ketakonin, "Mék, mék ngudiang sing nyak ka pura, Mék?" "Alah, adé mémé didian sing meli baju setélan seliwah nyén." Berpikir otak. Mapan tiang dadi panak ané berbakti ngajak orang tua, melaib ka tukang jahit. "Mbok tukang jahit, ada kain sisa, jahit dadiang baju." Apa mawinan kéto? Saget barak setélan PKK, mémén tiang misi barak bedik. Selem setélan PKK, mémén tiang misi selem bedik. Putih setélan PKK, mémén tiang putih bedik. Kéwala lacur, uling jok kéngkén cara nyelip pakaian celuluk. Kéwala yén to orang uling pakaian, yén uling parfum lén, bén. Yén nak cenik-cenik, napi parfumné? Minyak telon. Bo pasti. Yén anak muda-muda, napi parfumné? Gatsby, Casablanca. Yén cara mémén tiang lén parfumné. GPU, balsem. Kéwala yén cah-cah matur sing kéto. Nyén jit lemo jeneng cara kuluk klincak-klincak né. Perkenalkan, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Adan titiangé Dé Loléng. Adan jelema to nah. Yo kadén adan kuluknya. Dé Loléng niku wénten artiné niku. Yén apa ja gaé di Bali, pasti ada arti, ada makna yang tersirat di balik. Contoh, Dé Loléng, Dé, Dé niku identitas Bali, tiang asli anak kedua, makanya nama tiang Madé. Mapan liu di era globalisasi sakadi mangkin, liu para anom-anom, para bajang-bajang ané lek nganggén identitas Bali, sepatutné iraga harus bangga nganggon identitas Bali. Loléng, lo, lo artinya kamu, léng artinya méréng. Jika kamu menilai saya méréng karena penampilan saya urakan, kamu salah besar. Karena di dalam hati saya tetap mencintai tanah kelahiran saya, yaitu tanah Bali. Wayah, uling adan kuluk pang dadi adan jelema. Kéweh ngartiang. Kéwala demen ati lantas mamarekan di kota, adané dini di. Batung pemecutan. Apa mawinan sing demen mamarekan di kota, kemajuan teknologi paling sing malu ngrasang. Mungkin yén di kabupatén lén, daérah lén, daérah lén to ninting ogoh-ogoh, nu nganggo baleganjur kuno. Yén di Dénpasar apa mau ninting anu ogoh-ogoh? Sound system. Apa mawinan kéto? Mapan né tujuan ogoh-ogoh to manyomia buta pang dadi kala. Yén buat sound system, anggo kan nyak jojeng buta kala kejang. Aduh, kéwala kéné, Bu. Mamarekan ini di Badung pemecutan, mamarekan ngajak dadua, ngajak nyamuk iklesik adané. Ada jelema debu sing entut gedonnya. Nyak cara adané. Sit, mak gaé ditu, Sit. Naik mai. Sit, mak gaé ditu, Sit. Naik mai. Beragama gaé jelema to. Yén cara jani dia wé paling selin dia mapupuk. Yén jeg gaé mau makelo nisan. Mé Ratu nengok bigol belus néné. Mé Ratu. Jenang ci cara bigol belus kéto. Woi. Ci udang lain. Cén orang ci bigol. Eh, lemah-lemah cai orang ci bigol belus. Oh, cén orang ci bigol. Mé Ratu sih. Lek sajan cang ngakuin ci nyama seken nih. Nah, kénkén ci lek muntung makelo ci manyama jak cang. Tulis nak pakaian ci tuh. Désa sajan. Ih. Wéh, ibu mamarekan di kota nang payah sak ibu pang cara cang pang cara Starboy, mén. Starboy kéto? Iya, Starboy itu kéné, kan kayak nggak tahu apa gitu. Aduh. Kuluk ijo bunyi kéto. Ci kuluk orang ci, nggak maksud ci? Ci aja, udah ci malik pakaian cang. Eh, dulu nak aduh. Sapu tungun karang dia anggon ci kéné. Eh, riban ci pantes sapu tungun karang. Adi cang orang ci. Cek, melangi banci dulu udang ci lusuh kéto. Pedih ci sing nyak nuut cara cang kerén né. Dua orang banci kéto. Kok jelas wong? Eh, zaman jani to sing ada nak oleh-oleh pakaian orang ci. Maksud ci? Sajan cara pepatah mengatakan don't judge book by the cover. Wah, wayah toké majepit né ngomong bahasa Inggris. Tawang aja artiné. Apa artiné? Jangan melihat buku dari sampulnya. Apa né tulis? Hargané. Hah? Masa aja mau sih beli. Sing ja kéto tulis aduh, désa sajan nak ngelah ati ci malu di kota, wéh. Ci malu mabekel. Diapin cang cara nak désa kéné nak cang nak sai cang belajar tawang ci. Oh, sai. Rajin cang. Rajin ci belajar. Rajin cang belajar. Wéh, sik. Kénkén. Ya diastun ci rajin belajar, ya hidup di désa nyén keganti. Yih. Nyén cara di kota nyén keganti ci. Yih. Sing ja kéto anggo kéné ci belajar, to kumat kayak belajar. Eh, diapin sing ada né keganti cang nak cang mengejar cita-cita tawang ci. Lah cita-cita. Yih ngelah cang cita-cita tawang ci. Men yén jeneng cara ci apa cita-cita ci? Cita-cita cang nak luwih cita-cita cang. Pang idang cang menolong masyarakat. Apa to? Dadi dokter cita-cita cang. Dadi apa? Dadi dokter. Hehe, ada nak ngugu. Maksud ci? Jeneng cara bangké lagi dadi dokter kéné. Jeneng cang cara bangké, men cara ci éngkén ci bilang wai ngarah. Éngkén to dadi apa ci? Ih, da ci macem-macem nah. Maksud ci? Nya orang ci sai ngomong arah. Sajan ci, bilang latihan ajak ngarah kan gaé ci. Wéh, dong itu cang cuma terkenal polos cang. Ijo ibu né, ulu-ulu. Wéh! Ngarah saya ibu. Eh, panak liak ci. Eh, ampura niki tiang pelurusan. Eh, da ci macem-macem nah. Cang bu memutuskan untuk suud minum. Adi ci suud minum? Eh, mapan cang maan maca buku. Oh, oké kan. Banyak meminum minuman alkohol dapat menyebabkan yang namanya gangguan ginjal. Wah, suud ci minum. Suud. Oh, gitu. Bén cang maan maca di buku. Apa bén to? Rokok dapat menyebabkan yang namanya kanker pernapasan. Suud ci ngerokok. Suud. Sesek duri bakat baca cang. Apa to? Apa gonta-ganti cewek dapat menyebabkan yang namanya penyakit HIV. Suud ci ngalih cewek. Sing. Suud. Suud cang maca buku. Yé. Men dadi ci nu minum, nu ngerokok kéto dah. Ini anjuran Bapak pemerintah gitu. Kéto anjuranné. Selamat pagi, minum kopi campur arak. Engkén ci itung-itung ci kéto. Au. Tapi yén cara cang nawang ci. Nggih. Yén bilang wai ci ngarak paling sing ci kena di bengkel nawang ci. Wih. Cang dadi dokter ulian cang sai melajah, yén ci sai ngarak paling sing dadi bengkel. Oh, ulian cang minum orang ci sing ngelah masa depan, masa depan cang tuah dadi bengkel, gitu. Sajan, temen masuk sing tamat ci. Eh, bebanat san beluung san dokteré cara cié. Sajan luung dokter kéngkén ci. Dija luung dokteré? Né pertama otongan ci dokter luung kéngkén. Apa? Magaé di tongos né masih. Bin? Nyanan ada teka pasién abesik. Oh? Bang cang ubat, bo 300 cang. Oh, gitu? Nagih masuntik. Hah? Bo mayan 500. Men cara bengkel, Leng, Leng, aduh, magaé di panas, eh. Nyanan teka ada motor né besik. Bedah bané. Ngalih bengkel, kat di bengkel ci nyemak malu, dokter ci. Udah, Pak, molas tali. Oh, jelék bengkelé. Bos aja jelék. Luung dokter jadi ci. Jelas luung. Jadi cang matakon ya ci nah. Bengkel. Cén duagan bengkel kén dokteré. Niki pun penonton nggih, nang belog saja niki bin matakon. Jelas dokter luung kéngkén ci. Sing ada dunduk, belog dokter ke bengkelé. Cén saktian bengkel ke dokteré. Jelas dokter. Sing ada unduk saktian bengkel. Ci dija manitung kéto? Contoh. Apa to? Cang dadi bengkel. Cang. Ada nak mapasung aba motor mati. Ah. Oréné cang idup, ngidang cang idup. Ah, bener. Yén ci dadi dokter, bang ci pasién mati, ngidang ci idup, kan? Eh, yén ada pasién cang mati, tanem muda idup cang. Nih, cang nak pasién cang motor, ada nak tanem matian motor. Ada nak ngaben motor. Ki otak ki nggak selevel sama aku. Oh, gitu. Gitu, itu, itu, takon situ. Saja ci dueg to. Ih, cang dueg, ih, idup di kojang, ih, ki nggak tahu apa masalah kojang. Apa dah guna petang ci kake-kake? Engkén maksud ci? Ci saja dueg, ci saja. Ih, ya, cang nak sing demen sombong, ampura nggih tiang sing sombong kéwala seken. Tiang niki juara satu. Wih, juara satu. Di juara satu dari segala bidang. Oh, gitu, ci. Yé, lomba né madan bahasa Indonesia juara satu. Indonesia. Oh. Begitu lomba matematika juara satu. Wih. Begitu lomba né madan bahasa Thailand, Cina, Prancis, pokoknya juara satu. Oh, dueg ci. Di pas maan juara juga. Malu. Malah ada bule di belakang ini kok, mendak di panci nih. Ada bule ngajak motor, marah bahasa Inggris, ini mendak ci. Ci sing ningahin satuan cang, eh. Iya, dong. Bahasa Jepang, Inggris, Amerika, konyang cang maan juara satu, ya mara cang nampi juara, ya bangun cang tes. Ada cang saja ci maan juara. Maksud ci gén-gén? Men saja ci dueg mah. Jani tes cang ci dini. Jani kal tes cang ci, bisa saja ci nyawab pertanyaan cang. Oh, ci lagi ngetes? Nah, apa tes ci? Nah, jani cang ngelah siap lima. Hah? Ci ngidih dua siap cang. Hah? Udah no. Ci ngelah siap lima, idih cangé dua. Hah? Itu jelas telu. Boleh. Eh? Mau kuda jawabannya? Nu jelas lima. Adi bisa. Kanggo tuh cang nak pipit. Kan bang ci. Udah ci cang atur ci. Oh, nah. Yén kéto untuk pertanyaan ci cang duang keranjang lah. Wah, wah. Nah, cang jadi negak motor. Negak motor. Lewat jalan raya. Jalan raya. Ada ték bingin di mukané, kija bin liwat. Ci negak motor. Oh. Ada ték bingin ngadang. Kebalik ci lengeh. Sing. Men sing mau balik, ada jalan pintas. Sing. Men cara ci apa? Tabrak binginé. Wéh, dong song pléngot tuh men ci nah. Sing tabrak binginé. Maksud ci? Bingin mara mentik. Ci, ci sing ada orang mara mentik, ci. Ci sing ada matakon. Aduh. Macam-macam ké sama aku, sini ké duel sama aku ya. Matakon apa gaé ci tuh? Ih, nah, iki nyece. Eh, melang ci. Nah, dueg peci dueg saja. Nah. Ben jadi takon cang. Nah, ci kenapa kita kunci? Nah, ci panak buron. Yé, panak buron aluh-aluh kan. Oh, bener ci nawang anak ci cara buron. Maksud ci nggih? Men saja ci nawang panak buron nah. Jadi takon cang ci. Nah, apa? Panak siap apa adané? Panak siap madan pitik. Bener. Panak bébék apa adané? Panak bébék madan meri. Panak kambing apa adané? Panak kambing madan wiwi. Jadi panak kambing kenapi apa adané? Menyalawi. Bener, Bocah. takon ci bisa menyalawi. Apa takon ci? Panak kambing kena api. Panak kambing apa adané? Wiwi. Bener. Api kéngkén menyala. Panak kambing kena api menyala wi. Betul, bener mau, né. Ci né gara-gara ya, cang. Kéwala kan ada lantang né sik maksud cang to kéngkén. Kéngkén. Cang uling ci teka mai né, cang betujuh uling selidang nang ngibur cang deh. Mau ngibur? Oh. Kan kéngkén ada demen-demen ci ngibur né. Jak magending. Oh, gending itu. Sambil ngelimuran kena. Oh, magending, nah. Man magending tuh, cang bisa tuh. Bisa ci magending? Cang magending tuh. Nah, gending lah bungut ci, ah. Ai. Yé. Ci apa bisa gending? Gending lah ibahan ci nah, ah. Dija buin tiang mah. Bungin ci wus buka bungkul. Sing maksud cang gending ané kekinian. Oh, gending kekinian. Pang konyang nak ngerti. Apa tuh? Yé, contoh. Oh, apa? Pang konyang nak ngerti, alit-alit, kelih-kelih, tua-tua, bajang-bajang, pang konyang ngerti. Oh, nah, bakat cang gending cang, Bo. Engké dong. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Aro gending ci jaman pes bolong empet tuh. Eh, dadong cang ajak kak cang kuno kéto san magending né. Eh, melani banci mapetok. Nak to gending budaya dong, ci. Aro apa ané budaya? Jadul keluh kéto. Eh, amun konyang alit-alit jadi berpikir cara ci ilang gending tuh, ci harus dilestarikan. Ci magending peteng bulan ujan. Nah, ini apa dan kéto kéto. Sing ngerti. Nah, emang kéto kéné carané. Cang magending tuh tetep pang budaya aja. Oh. Jadi, ci terjemahin pang ngerti alit-alit masih. Oh, cang terjemahin. Ci terjemahin. Nganggo bahasa apa? Alit-alit apa biasané bahasané? Bahasa Indonesia. Aduh, anggo jadi kéto. Nah. Nah. Cenik gaya yén ci ngetés cang, bani adu cang. Nah, dingeh gending cang. Nah. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Eh, ci da ja magending mangkihan di ci béro. Kanggoang sing. Kanggoang, yén. Nah, kakanggoang cang, Bo. Ulang, nah, ulang, ulang. Nah. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Malam bulan hujan deras. Mu. Mau apa peteng lah buat ci ningal? Apa bahasa Indonesia magrudugan? Ada. Bergemuruh. Ah. Nah. Bisa cang cenik gaya dong. Nah, ada kayak ini. Nah. Apa? Oh, inget, cang. Katak dongkang pada girang ya macanda. Oh. Katak. Apa katak-katak? Katak dan kodok yang besar. Dia semuanya bercanda. So, cang. Adi patuh katak cara gending cang deh. Apa bahasa Bali katak? Wah, nah, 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 kanggoang cang, lanjutkan cang deh. Nah. Ya jadi sekan nih nggak aku pengci. Nah. Bah, sekan dah. Bo. Nah. Kungkek, kek, kungkek, kong, kungkek, engkek, kungkek, kong. Apa bahasa Indonesia kung ini? Kungkek, engkek, kungkek, kong. Kungkek, engkek, kungkek, kong. Eh, panak emplek kan, Ci? Enggak lah, Ci, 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 kotak kecil, eh. Enggak. Cang, cang, takon apa bahasa Indonesia kung jadi mbak pikir kare. Kungkek, engkek, kungkek, kong. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, yo. Do, yo. Maksud ci do, re, mi, fa, sol, la, si, kéngkén. Yé, yén di jelema ada né madan nada suara. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yén cara apa ada kata, ah? Oh. Kungkek, kek, kungkek, kong. Bener, Bocah. Ci bidan kan kita seri dong. Ah. Adi ci nawang nih. Ah. Awak ci magending nah, lanjut kencang. Nah. Dingin pesan awak tiangé ngetor. Dingin sekali, badan akunya gemetar. Nyamak saput ngojok balé rama saré. Ngambil selimut, nabrak rumah lalu tidur. Oh, iya. Adi toblok umah dija ci pules. Bintang itu. Ci toblok umah dija ci pules, Doléng. Wéh, cang nak kéto mabalih berita di Bali TV. Kéngkén beritané? Gatra Bali. Semengné mangkin wénten truk sané ngojog warung Jawa pinggir jalan. Orang tulis cang, oh, ada truk nabrak orang Jawa berarti. Sing kéto hitungné, Ci. Adah, Ci. Bojog Bali to, maksudné macelep kéto. Oh, macelep. Macelep. Ngambil selimut, masuk ke rumah lalu tidur. Ah, nah. Kéwala kéné, nah. Kéngkén? Cai beler maan gending. Adi cang beler? Ci léklék gending kéto, gending ci jadul san. Men cara ci gending modélan kéngkén? Cang bangun gending. Iya, nah. Yén nak Kodia to kéné mah. Kéngkén gendingné to? Ih, yén nak Starboy to kéné mah gending, sing kanggo lagu jadul kok. Oké, wi. Éh, dingeh gending cenah. Nah, dingeh apa? Ada Mbah Dukun. Wow. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Mantap. Éh, jeneng ci kéngkén maksud ci? Éh, éh, maksud ci cang maksud ci. Kadén kéto gending ci. Dingeh nak gending cangé. Sambil komat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Benar. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Éh, ci makelo-makelo semakin ngebangkan-ngebangkan, ci. Kena ci kéngkén kéto gendingné bener, cang. Né pada dadi Mbah Dukun cang né. Cang bang dadi Mbah Dukun, ci. Cang bisa. Oh, nah, nah, bisa, ci, nah. Ci magending. Oh, gitu, nah. Oh. Apa gendingné? Ada Mbah Dukun. Oh. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Sambil komat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantranya apa? Mantranya apa semeton ada tinggal dia mau. Éh, coké kurap, ci. Sing misi mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur, cang nyuguh ci gitu. Mantranya apa? Sing misi. Oh, gitu. Min. Oh, nah. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya, sing misi mantra. Benar. Sing misi mantra pada dasar. Mana kan sing misi mantra? Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya, sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra, sing misi mantra kan? Benar. Sing gitu. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembur gitu. Oh, gitu kan? Oh. Oh, nah. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu langsung digelas. Sing kéto, panak liak. Dalam Mbah Dukun yang kuning obatnya sing maan minum. Sing kéto, kéné né. Oké, oké. Adi belog san ci di lemo. Nah, nah, malu dadi Mbah Dukun. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Éh, kondén to nyimbuh lengeh. Duh, beli. Lu, adi cek kebangkan-kebangkan ci. Sorry, sorry, bungut, sorry. Ci kéngkén sih, cek bener gitu gendingné. Bener, éh, tawang ci kenapa cang magending Mbah Dukun? Karena yén zaman jani ini orang kok. Apa? Contoh, raga ngigel drama, raga tuh harus bisa menyesuaikan dengan namanya situasi dan kondisi. Oh, gitu? Oh. Macam ci? Yén penonton drama lingsir-lingsir. Oh. Kenapa cang orang Mbah Dukun? Karena yén tak lingsir-lingsir itu pasti identik dengan penyakit. Penyakit gitu? Oh, penyakit ada beberapa jenis. Apa gitu? Iya, penyakit lacur, penyakit sugih, penyakit bangsat, penyakit setia. Dija ada penyakit bangsat setia, kéngkén maksud ci? Iya, penyakit lacur, cén madan penyakit lacur. Cén? Kerék, kusta, bulénan. Adi gitu? Sing ngidang sabun. Sing manjus gitu? Oh, iya, penyakit nomor sugih. Dua, oh. Penyakit sugih. Oh. Contoh, gagal ginjal, leper, stroke. Yén sing sugih dia stroke, bangkonya. Yén nomor telu. Nomor telu. Yé, ada né madan penyakit, né madan penyakit bangsat. Bangsat. Contoh cang. Hei, aku iban ci bangsat. Ih, sing. Sing, penyakit cangé. Engkén to? Penyakit kencing manis. Ih, adi penyakit bangsat orang ci. Au, kasana pun manis-manis begitu ngencingin. Wéh. Ih, ih, pundak pesan nak manis lagi. Terus kencingin. Héi! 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 Ci. Bahaya to, ci. Jangan sekan ngencah ci ini, jangan. Mun kéto penyakit cang to. Nah, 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 penyakit terakhir apa to? Ini terakhir to yang madan penyakit setia. Bos. Yé, contoh bapak-bapak umur 50, 60 pasti ngelah penyakit setia. Dadi ngelah penyakit setia. Naon coba? Kéngkén? Ejakulasi dini. Adi setia. Lebih baik ejakulasi dini jak ibu né. Ketimbang ejakulasi ditu. Apa beda ejakulasi dini ditu? Liu nanam saham. Wadah. Temui dong, Ci. Coba nak penyakit adané. Sing kéto, Ci, soléh-soléh itu malah gending mah dukun jadi penyakit. Eh, tawang ci nak jani to ngubatin mesti nganggo mah dukun tawang ci. Oh, sing nganggo dukun? Sing nganggo mah dukun. Kenapa, Bang? Ada jani sakti ngubatin. Apa? Cempet. Apa madan kéto? Ih, adi ci matakon. Sing ada unduk. Apa madan kéto? Sakti to. Adi sakti? Iya. Cuimpet to nak ngidang ngaé nengil nak tawang ci. Wéh, sing ada unduk munyi monto ngidang ngaé. Nika pang ten ngugu munyi pisaga kéné bedadéné. Cuimpet. Bilang kéto? Bilang kéto saktiné. Cuimpet. Cuimpet. Ngidang kéto apa silih apa lagi? Cuimpet. Adi sing manjur di. Ci pada ngajah ajak cang sing ngidang ilmu itu. Iki carané. Kéné carané. Oké. Pertama lima ci kéné. Kéné. Masih misi bungkung sing ngidang. Pang engkén to? Pang misi bungkung. Pang misi bungkung. Misi bungkung. Né bungkung. Oh, begitu. Né sing ngidang. Nah. Nah, begitu. Begitu. Oh. Kéné jani lima ci. Nah, go. Begitu. Ini batis ci ketep ping telu. Ketepang. Ketepang ping telu. Keras, nah. Keras, keras. Nah. Hah, ping telu jani. Hah, hah, hah. Kéngkén to. Mangkok kah, Ci? Boleh kéto. Aduh, mana ketep ping keras. Bo. Jani hah keras. Hah. Bo. Orang apa, Das? Cuimpet. Cuimpet. Ah, oké. Kéto, oké, nak lo. Oh, ci nguluk-nguluk cang, ada ci cara nguluk-nguluk nak jenik. Cuimpet. Sing percaya ya. Cuimpet. Ngidang kéto? Ngidang kéto. Ci jeneng ci. Pukul macanda ké telah, belus mengancam ci. Pang taén ngendahin I Loléng. Jeneng ci di muruk ajak latihan ci pulas ci gén ci. Jani di kalang cang si boh ci. Eh, lemo bangkang mulai ci. Men sajan ci semeng kéné ci uyut nak kéngkén ci. Eh, cang nak gedeg sebenarnya sih. Apa gedeg ci? Sing, cang nak orin meli nasi. Eh, ini orin? Gusti Ayu. Oh, kéngkén banget. Léng, ci nawang Gusti Ayu. Oh. Gusti Ayu to capné 5.30. Eh, apa 5.30? Setengah enam. Eh, bener to, Pin. Léng, léng nasi. Oh. Cén besok lu. To jemak ditu. Jangan semua kolam. Oh. Udah jemak, Ci. Eh, mau takon cang, oh, kosong beli nyén. Bener. Udah main dia nih. Jemak 50, meli nasi duang aso. Oh. Besok ni juang. 50? Bang apa 50? Oh. Orang meli nasi duang aso. Susuk ni juang. Nih, Léng. Ci mapan nyaman, cang paling bagus, Ci, Léng. Ci, Léng, tuni kan simo-simo cang ke dalem, cang sudah datang, Ci. Begitu? Jani kan peken to joh tawang ci. Oh. Cang bang aja nah. Jadi ci ngoyong dini, mungkin tengah ci dini. Cang bang berjalan kamu. Mikir. Nyasa. Ci menyuang. Oh gitu. Nah, jadi biasanya di jalan itu. Tuh, itu jang-jangnya. Nah, coba jalan dulu nah. Mau nih, Ci. Alum nguluk-nguluk nak toké to. Mana orang bang pis kéné berjadi cai lain. Amah bepis itu sih, di sing cacak di sijak Gusti Ayu, né nyem-nyeman to. Bang, ia nyuang pistol masuk. Nyak sing ia cakcak bang ni, ibu oyong ngedék. Kan ngedék kan lemo mecakcak ni. Kamu apa sih? Baiklah, nyaman tiang. Kéné ngelah nyama belog sajan cara I Loléng to. Bang pis 50, susukné juang uda ya. Cang bang né pis sing cang né nasi, oh, nasi kotak man. Nasi kotak né bang cang. Banyak Gusti Ayu bang nasi bungkus kan. Aduh, alih masakan. Makan deh. Makan. Aduh. Wih, oh misi yéh. Misi saté. Oh. Duh, kéné lu. Ih. Yén idup di Bali, raga tuh harus inget jak Betara, harus inget raga ngaturin jotan adané jani ngaturin malu. Nah, tawang, nasi jak sahur kan Betara kéné. Jotan uba, jani, oh, mabakti malu. Nah, kéngkén tadi ada mabakti malu. Kan lu hidup lupa malu. Nasiné apa né? Oh, menyalawi gitu kan, eh. Oh, itu gimana tuh? Tadi saya hidup nih. Monén, monén idup, monén. Kéné sing payu menyalawi né asané né. Ah, idup. Ah. Jani mabakti malu jak Betara. Oh, pakulun Betara ring Besakih sané malingga malinggih di Besakih. Oh, beneh malinggih Betara jani nah, apa majujuk? Ah, kéné carané. Oh, pakulun Betara di Besakih di tempat sedeng napi jani ko. Oh, pakulun Betara sané driki. Pakulun Betara jumah tiang, Betara kuluk, Betara napi ja sami-sami ada. Mangkin titiang jagi makan. Mangkin titiang jagi makan, apa ngidih nggih? Aduh. Dengaké nak ingesit. Yang niki pun nasi beling si kotak benang. Teman. Bisa aja sih namanya. Eh, eh, oyang ini. Jadi kurang silakan lakoninnya. Kéwala jelék ayah diri doang. Ada pengayah besik lo. Uyut yang gayanya. Tau badan gaya tuh. Tuh sama tuh. Mara orang teka suba. Muda ni mai. Sing tolih ci cang nu makan né, ci uyut kan ci mai. Eh, sah! Sing tolih ci, sing tolih ci. Eh, lagi sama ci. niki becik aja niki. Rice in box. Apa gitu? Box gitu. Yé. Apa udah gitu sih? Si kotak. Ya, sih. Ayun. Ayun latihan lagi. Masa tidak ada janji aku juga? Ih. Sampun ya dukun ya, sampun niki. Oh. Ten masem ten. Kasih apa nih? Niki spesial mix vegetable with cream sauce. Ah! Apa artinya itu? Udah gitu. Juga plecing. Bener vegetable sayur, saus tuh plecing nih. Plecing sayur. Bungut si plecing sayur. Sing. Nggih. Ini cuma pas mau nasi kita. Ampun lo leng ijan tiang. Eh, sing, sing dadi gitu. Pengen dong. Masa di muka Gusti Ayu ci makan. Raga ada murah si Gusti Ayu malu ci sing dadi gitu ci. Eh, sing. Loleng apa ci pes itu? Nggih. Udah ci makan pes. 50. 50. 50. Beli apa ci udah nih? Nasi. Nasi. Nggih. Nasi apa beli ci? Nasi napi dados tapi susuknya juang. Ah, benar. Man ci jani beli nasi apa tuh, Arang? Nasi kotak. Nasi kotak. Nggih. Sudah. Ji telung asa nika. Telung asa nasi ci. Nggih. Man nasi ni atur ci gelah tu ci kuda. Mang tali. Mang tali. Mang tali gitu. Nggih kan susuknya juang nika, susuknya niki nasinya. Sajan ci cuma gitu tuh. Aduh, galak. Oh, kan ngelah ilmu. Cewek. Cewek. Cewek, cewek. Iya, nawang. Nggak tuh nih sama kamu. Eh, kakek, kakek, dia. Mau dia kelas si Mochi. Kelas si Cemplung. Pas, ya, pas, ya. Ale ya. Nih ya, nih ya. Bener-bener saja itu minta dadu. Miresem ci leng, leng. Kaki nih. Eh, leng, nyampat, ci ini nyampat. Ada tiang yang tadi. Mai tiang pada ci mau nasi. Man sajan Gusti Ayu, pun Dewi Sri itu Dewi Sri, macam-macam aja. Dewi Sri niki. Eh, tegak baju sih. Kami tahu gua di Dewi Sri. Neng malu, neng malu, neng malu. Neng malu, neng. Né Sri apa né liu ada né? Né Sri apa? Nah, Sri apa tuh? Liu né, ada Sri, Sri. Cing, Pak. Buat cilek. Pas. Cing, Pak. Ah, cantik sekali. Sekarang gini. Dia cuma ajar-ajar kimpek, kimpek. Iya, awas ya, nawang apa nih, Leng? Oh, iya. Niko sakti, Niko. Eh, eh, Sik. Ayo, coba lu jaga dulu. Api. Sajan ci dadu dadi parek, ha? Menaris ni magaé, semang becik aé pasang ledak. Ih, kedap sih. Ampun lah dia, udah lagi gesit, mama nasi, eh. Oke, Ci, oke. Hah? Kan kénten mau loleng mau munyi. Kesekot, susuk dijual. Ini mau belanja, ya? Ya, mau belanja. Ayo, Ci, mau belanja. Ci, ada anak belanja, Ci, ajar, Ci. Eh, terus? Ci macam-macam, Ci memfitnah cang, Ci. Adi memfitnah. Banget pe sekot beli nasi dua ngasa, susuk ni uliang. Pada ingat situ, uliang. Ci dekat buang, Ci. Aja Gusti Ayu lengah marang orang gitu. Woi. Percaya. Kete marang Ci. Lengah. Eh, lewat ya, kanan. Man sajan kadang seleset hukuman seberat-beratnya. Nggih. Ané madan catur priksa. Catur priksa. Wéh, lengeh jak dua. Dija ada catur priksa. Men? Catur pariksa. Aduh, bukan aja orang. Apa tuh lengeh jak dua bengkel lah. Nah, itu mah maksud drama sih. Ada, nggih. Awang aja apa istilahnya tuh? Tuh. Sing ci nawang. Tuh, nuning dia. Ci lén, oh. Nawang tiang ajin catur pariksa tuh. Wes, dua ci. Wéh, nawang papat liuné kalau yén cang orang kan nak sing cang ngelarang, oh, si Ayu ngelarang. Lah. Wéh. Apa sih? Kapertama. Pertama. Kapertama. Apa sih? Pasti engsap ya. Asli engsap. Bilang latihan kita ané besik. Artinya engsap ya ané besik. Hah? Apa sih? Sama. Nama ci sama? Terima kasih. Tadi terima kasih. Sama-sama. Sing kéto. Mun? Tapi sama. Tidak ada. Panas rasa. Oké. Itu masih parak gelah lélé. Tuh, betul nyayangin. Oh, sama. Yén nyayang parakan besik, patuh jak né besik kan. Oh. Héi. Tapi né kok, oh, oh. Mana nomor kalih? Nomor dua. Nggih. Né nomor dua. Nggih, napi? Nomor dua. Beda. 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 Oh, cang nawang to. Apa? Beda ulu. Ci sing nawang beda, ci. Nawang ci beda. Beda ulu satu acang tahun lalu. Sing. Yén beda to ané magayuh. Héi, sepéda. Oh, sepéda. Tapi beda. Tapi beda. Beda. Oh, yén ngelah. Sing cén patut sing ngelah. Sing cén patut soré ngelah. Oh, nah, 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 nah. Ané nomor tiga. Nomor telu. Nggih. Né nomor telu to suara nomor dua, Lén. Nggih. Né nomor telu. Né mara menyel aja napi nomor telu. Yang sap sebenarnya, né. Lah, lah. Bang Bros ngantos engsap ini. Aduh, wah, nanti enom kéné-kéné. Né mumpung cak kalian juga. Lu bulan nguruk orang apal tuh kan. Napi to? Nggih. Oh, sarangeo. Apa tuh? Sarangeo. Napi kéné-kéné? Oh, wis. Wis. Korea-Korea. Sarangeo. Oh, wis, ané nomor tiga. Heeh, dana. Kadén ci bilang kurang bang lah gaje. Nah, iya nomor empat. Nomor empat. Nomor empat. Paling curi tuh. Nggih. Paling curi tuh. Nggih. Tuh, adané dana. Né, teman-teman, cang sing dana to hukuman, mapan ci suba pelih ngamah nasénaké, ci maan hukuman, icén hukuman seberat-berat itu. Setuju? Nah, nah, setuju, bocah. Nah. Hukum seberat-beratné, uring ninting batako 100 truk. Pajak aluh, nah. Apa, Ben? Apa, Ben? Apa, Ben, hukumané? Uring ia keliling dunia 100 kali. Nah. Wih, uring ia keliling Art Center né pang 50. Nah. Udah ada emas. Ningalin mesin buku. Di mesin buku. Nggih. Kadén gelah mara bengorang. Gelah nyalang. Catur pariksa. Nggih. Sama. Iya, cempang. Makané resep pang apa orang ya Gusti Ayu? Adi kéto. Petawang nyem-nyeman pasti kal kéto. Ah, ampun pun icén hukumané kéto, nah, aluh, aluh pun icén. Iya, itu aluh, no, mesti. Apa aja sing nawang ada masalah apa? Apa demen Gusti Ayu sih? Oh, tawang cang, Leng. Apa? Gusti Ayu. Ané lantang apa ané bawah? Oh. Tapi ané lantang. Oh. Enak yang penting ya. Oh. Eh, jaruh san cio ngomong di muka umum ané lantang, ané bawah. Adi jaruh, adi. Mana kurang di lantang bawah? Eh, Ci, otak Ci, pas Ci kotor, Ci. Eh, malu, eh, Ci. Ajan, eh, lantang bawah to gending, nawang Ci. Gending? Gending. Kadén jangan lantang. Ah, Ci, otak Ci. Ci. Gending. Ci nak gending bang ci nah. Wéh, cang orang ci gending. Oh. Oh, nah, cang gending. Nah, atur bungut ci, atur bungut ci. Wah, bungut kleset atur Gusti Ayu sih dua mau bungut tuh. Nah, gending jadi nah, tinggal nah. Tuh, gending Toto kan men tawang apa men. Gending bungut ci. Dija buin tiang magending. Eh, pang satak ci magending besik sing ada beneh gending ci. Men cara ci gending kéngkén gending itu. Eh, cara cang magending né melah nah. Kéngkén gending né. Dija buin tiang mangalih jegég kadi Ratu Agung. Wih, beneh lu ngacang ini ci. Asing manolih, asing manolih, ya Buda paling, ya paling Buda. Man? Ya Buda paling yang or yang ar yang er yang sir yang or yang ar. Jah! Oh. Masolah, masolah, masolah. Jah, jah! Hei, hei. Milu nyem-nyem. Cuk, cuk. Hei. Sik, sik. Sik. Hei. Sik. Hei! Ini cara bulu kacang nih. Men kéngkén, men saja begitu ya. Cak itu. Berarti. Ah, Gusti, ampun kita nih ya. Nak sini, eno. Tuh. Ngene, ngene, ampun, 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 ampun. Aduh. Punapi badone dia? Cing awak-awak ge cisit. Oh, benar, benar, jemun. Nyik wawan dia ngalih. Ampun nak dukun ah. Oke. Pang cantik. Oke, dan. Eh, Gusti Ayu makaman barang. Asik. Makangkén warna barang. Benar, barang. Selendang barang, lipstikné masih barang. Asik. Hey. Gusti Ayu sekadi liak barang. Bas. Eh, cupet. Adi liak barang. Coba kan dulu deh, oh. Kan kau pingpin gitu. Ah. Eh, sing dadi dua dah, eh. Sing dadi dua. Nak ngoyong cerita. Nah. Eh, jadi ajak to balik. Ajak to balik. Eh, sing dadi bergerak. Cepet. Neng bicara ngomongin motor. Ah, bosé. Hah? Oh, bangun. Oh, bangunin. Nikah. Enggak, batasnya lima, eh. Oh, lima. Ah. Mang saja. ngiling sih. Cantik-cantik kéné. Uyak, cing ngiling. Pang sing, pang sing, pang sing iba ké uyaké. Ajan, gaji sing main bayar. Saja. Oh, oh. Udah 1 bulan mama kentut ya. Sip. Tingalin nah. Oké, no. Beneh ba sing ada nak ngenyain. Adi kéto. Kuwi ci. Né ratu, lén manjus sing taén. Aduh, sajan. Pripit. Pripit. Aduh. Nuning ngeling ké kiki cedek gula kacang kok jang ngeling. Eh, cicing moglong. Macam-macam, Ci. Apa? Oh, teh cicing. Menapi? Kudanil. Ada kudanil. Man, badak, badak Jawa. Gajah. Apa jegég? Jegég. Ada nak ngugu jegég kéné. Ku poti, anu, potongané kita cara brem gilingan. Bapak kan cantik, ya, Pak. Ampura niki, Pak, nggih, ampun, kén tanangan demen jangan dia sekarang. Japin orangé jegég masih sing lakuran. Ayo, kan. Sik, sik. Eh, Gusti Ayu sing kéto. Jegég yang Pak jegég. Kenyataanné sing ada nak ngenyahké. Yén ibaratkan cara, yén aliang sai cara kuluk. Ah, cara kuluk ya kan? Yén kuluk dot né madan lakuranan kéngkén carané. Pesu. Pesu, kadi muka rurung, eh. Kadi rurung, eh. Kuluk luh né. Oh. Majalan, cik, cik, cik. Kadi rurung, eh. Oh. Teko kuluk mani nang duri. Manduk kurenan. Yén Gusti Ayu dot nglakuranan, pesu ka rurungé, cik, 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 cik. Kéné apa? Mun pang lakuranan dong. Eh, apa kutang sih saya jelasin lu nanya duduk. Eh, sing, sing. Ngajang ci cara dua. Ci dadi pengayah dini. Yén sing ulian ajin selahan. Ci sing idup kadi jadi. Sing peduli.